Mae'r fideo yma yn delio hefo'r gweithdrefnau diogelu Cymru ynglŷn â oedolion sydd yn wynebu risg. Yn y fideo yma, rydyn ni'n canolbwyntio ar adran 4 sydd yn delio hefo cynlluniau ac ymyriadau ar gyfer oedolion sy'n wynebu risg o gael eu camdrin neu hysgelythod. Fel welwch chi, mae'r darn yma yn cychwyn hefo'r tudalen cynnwys, bob tro yn cychwyn hefo trosolwg o'r adran, cynnwys wedyn am be mae'r adran yma yn sôn. Eto, fedrwn ni mynd syth at darn o wybodaeth os ydyn ni eisiau, wrth clicio wedyn y geirfa dywyll. Dyna ni dewis yr un yma, cyflawni'r cynllun amddiffyn diogelu gofal a chymorth, a wedyn ydych chi'n mynd syth wedyn i'r manwl yna. Nôl i'r cynlluniau, clicio'r geirfa bach gwyrdd ar y top, nôl i'r tudalen cynnwys. Ni'n weld eto wybodaeth fel rôl a chyfrifoldebau o ran y cynllun diogelu gofal a chymorth, a mae'r manylion yma, pwy sydd yn gorfod gwneud be yn ôl y cynllun. Cyfrifoldebau cynllunio, aelodau y gyfarfod a'r grŵp, a fedrwch chi weld yna mae yna awgrymiadau ymarfer i helpu. Clicio wedyn i'r tudalen nesaf a da ni'n ffeindio'r disgrifiadau o'r cynllun diogelu, be di'r pwrpas, y camau dylen ni cymryd i datblygu'r cynllun. Be dylai ymarferwyr ddeall yn glir wrth datblygu'r cynllun. A fel welwch chi, mae yna awgrymiadau ymarfer, un ohonyn nhw sydd datblygu cynllun amddiffyn gofal a chymorth, a mae manylion cyfle i ddysgu o ymarfer. Clicio ar y top yn ôl wedyn i'r tudalen. Clicio ar y top i'r geirfa bach gwyrdd, a da ni'n ôl wedyn i'r tudalen cynnwys. Mae yna elfen wedyn ynglŷn â adolygu'r cynllun. So be di'r broses, y cwestiynau ddylen ni ofyn, pwysigrwydd y dystiolaeth i ddangos y dylid parhau ar cynllun neu ddim, awgrymiadau ymarfer ynglŷn â'r cyfarfod, mynd i'r tudalen nesaf, nôl i'r top, y camau dylun ni ddilyn wedyn i'r gair broses diogelu ac i hau lawr y cynllun diogelu. Nôl i cynlluniau, mae hwn yn dod â ni wedyn i'r tudalen cynnwys i'r rhan yma, a wedyn clicio nôl a da ni nôl wedyn i list o'r adrannoedd.